Maluk rona-na'in GMN no haree-na'in televizaun, rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita tama ba domingu tolu tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu ida-ne'e, iha Maromak mak ita-nia ksolok loloos. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Mateus, kapítulu 4, versíkulu 12 to'o 23. Iha tempu ne'ebá, Jesus rona katak ema dadur tiha ona João Batista, nia bá tiha Galileia. Husik tiha Nazaré, nia bá horik iha Kafarnaum, besik tasi-ibun rai Zabulão no Naftali nian. Nune'e halo tuir duni buat ne'ebé dehan sai hodi dehan: Rai Zabulão no rai Naftali, loron tasi-ibun Jordão sorin bá, Galileia jentiu sira-nian. Ema sira ne'ebé moris iha nakukun laran haree naroman boot. Naroman ida harii ba sira ne'ebé hela iha nakukun laran mate-bian nian. Hahú ba loron ida-ne'e, Jesus hanorin hodi dehan: Imi hakribi imi-nia sala, basá Maromak nia reinu besik ona. Liuhosi tasi-ibun Galileia nian, nia haree maun-alin na'in-rua, Simão ne'ebé hanaran Pedro, ho nia alin André, sira soe hela dai ba tasi, tan sira ema tiha-na'in. Jesus dehan ba sira: Imi mai tuir ha'u. Ha'u sei halo imi tiha-na'in ema nian. Sira husik kedas dai hodi tuir nia. Tuir teni nia dalan, haree maun-alin na'in-rua, Tiago, Zebedeu nia oan, ho nia alin João. Sira hela ho ró laran hamutuk ho sira-nia aman Zebedeu, hadi'a hela dai. Jesus bolu sira. Sira husik kedas ró no sira aman hodi tuir Jesus. Hafoin Jesus liuhosi Galileia tomak, hanorin ema sira iha sinagoga, haklaken reinu nia liafuan, no fó isin-di'ak ba ema moras no moras aat tomak iha povu sira leet. Maluk sira mak Kristu hadomi. Iha moris ita hakarak haksolok. Iha moris ita hakarak kontente. Iha moris ita hakarak felís iha situasaun hotu. Maibé ita-nia haksolok, ita-nia felís, ita-nia kontente, tuir tempu ne'ebé iha. Ita hetan ida-ne'e, ita haksolok. Hetan ida-ne'ebá, haksolok. Ita iha ida-ne'e, haksolok. Iha ida-ne'ebá, haksolok. Ita hasoru ema ruma ne'ebé lori ksolok mai ita. Ita mós hasoru ema ruma bele fó ksolok mai ita. Ksolok ne'ebé ita hetan iha moris nia durasaun tuir tempu. Dala ruma tempu balu de'it, minutu balu de'it, oras balu de'it, ita-nia ksolok to'o iha ne'ebá. Maibé atu hetan ksolok loloos iha de'it Maromak. Leitura sira ne'ebé sei kaer mai ita, kaer mai ita iha domingu ida-ne'e nian, lori ita ba reflete kona-ba oinsá ita atu hetan ksolok loloos iha de'it Na'i Maromak. Isaías iha primeira leitura, nia haree iha ne'ebá oinsá ksolok loloos Maromak haraik ba povu. Tan ne'e dehan katak iha nakukun laran mosu roman ida. Roman ida ne'ebé leno ema iha nakukun laran. Wainhira ema iha nakukun laran sente naroman ida ne'ebé mosu, sira sente ksolok, sente haksolok. Tanba naroman ida ne'ebé mosu mai, la'ós naroman baibain, naroman ne'ebé mosu husi Na'i Maromak rasik. No ema ne'ebé haksolok loloos iha Maromak, hanesan ema sira ne'ebé hetan sorte, ou hanesan ema sira ne'ebé kuda buat ruma, batar, ou to'os ruma, halo to'os ruma, sira hetan rezultadu di'ak, sira ksolok. Tan ne'e Isaías hakarak ko'alia mai ita katak ksolok ne'e liu ida-ne'e. Ita-nia ksolok iha Maromak ne'e liu buat ne'ebé ita hetan, hanesan ita hetan baibain iha ita-nia leet. No ksolok ida ne'ebé loloos, ita haree, São Paulo dehan, imi atu hetan ksolok loloos, imi tenke iha unidade. Hamutuk, labele haketak malu, labele sobu malu, labele estraga malu. Kuandu imi hamutuk, imi-nia rezultadu ksolok ne'e iha ne'ebá. Kuandu imi buka harahun malu, imi-nia ksolok la iha. Tan ne'e Kristu dehan iha Evanjellu, nia bolu eskolante sira mai tuir ha'u. No sira la'o tuir Kristu. No sira-nia ksolok nakonu loloos iha ne'ebá. Wainhira sira la'o tuir Kristu husik buat hotu, Kristu dehan ha'u sei prepara buat hotu ba imi. Imi-nia ksolok sei nakonu iha ne'ebá. Tan ne'e Kristu hanorin ita ema, hanorin apóstolu sira, atu oinsá buka haka'as iha moris tau ksolok loloos iha de'it Na'i Maromak. Wainhira Kristu bolu apóstolu sira, sira husik buat hotu. Hatudu katak sira hakarak husik moris ne'ebé tuan. Sira hakarak hahú moris ne'ebé foun. Moris ne'ebé foun iha de'it Kristu. Iha Kristu mak ita hetan ksolok loloos. Tan ne'e São Paulo mós hakarak atu fó hanoin ema sira. Ha'u moris iha Kristu. Ha'u hala'o buat hotu tan de'it Kristu. Ha'u hakarak hetan ksolok iha de'it Kristu. Tan ne'e mak iha istória igreja nian, iha santu santa barak ne'ebé fó sasin kona-ba ksolok ida-ne'e. Por ezemplu, São Tomé, nia dehan, la ho Kristu ita hanesan moris iha infernu. Maibé ho Kristu ita hanesan moris iha Firdaus, iha ksolok ne'ebé la iha rohan. Tan ne'e konvida ita hotu iha domingu ida-ne'e, atu buka Kristu nu'udar ita-nia ksolok-na'in. Buka Maromak nu'udar ita-nia ksolok-na'in. Tanba iha nia de'it mak ita hetan buat hotu. Tan ne'e ita reza husu Na'i Maromak nia tulun, Maromak nia bensaun mai ita hotu. Atu loron ba loron, ita buka nafatin Kristu nu'udar ita-nia ksolok loloos. Loron ba loron, ita buka nafatin Kristu nu'udar ita-nia Maksoin ne'ebé lori buat hotu ba ita-nia moris. Hanesan apóstolu sira la'o tuir Kristu iha tempu hotu, situasaun hotu, ita mós buka haka'as an la'o tuir Kristu iha tempu no situasaun hotu. Fila ba ita-nia batizmu santu ne'ebé ita simu, ita hakarak sai sasin Kristu nian iha situasaun hotu ne'ebé ita enfrenta. Tan ne'e ita reza ba ita hotu, atu la'o hamutuk, konfia malu, la'o, ajuda malu, tulun malu, suporta malu iha situasaun hotu. Atu nune'e, ita bele hetan ksolok loloos iha mundu, liuliu ksolok loloos iha Maromak de'it, tanba iha nia mak ita hetan buat hotu. Tan ne'e hamutuk, iha domingu ida-ne'e, ita buka haka'as an, atu ita ida-idak sai sasin Kristu nian, liuhosi hahalok di'ak sira ne'ebé ita hatudu ba malu, liuhosi hahalok di'ak sira ne'ebé ita fó ba malu, atu nune'e ita sai duni Kristu nia sasin di'ak iha situasaun hotu, tan Kristu bolu ita, ita mós hakarak tuir Kristu, hela ho Kristu, ita-nia ksolok sei sai nakonu.